Халӗ вара саламлӑ ҫырусен кӑларӑмне пуҫлатпӑр. Юратнӑран кӑларӑм урлӑ эпир хаклӑ аннемӗре Шупашкарта пурӑнакан Вера Сергеевна Барзовӑна юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ. Вӑл 1952 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Асанкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫемьеллӗ пулсан аттепе иккӗшӗ Шупашкара куҫса килнӗ. Анне ӗмӗрне ӗҫре ирттернӗ. 35 ҫул Шупашкарти 85-мӗш ача садӗнче поварта ӗҫленӗ. Каярах 10 ҫул хуралҫӑра тӑрӑшнӑ, ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Халӗ те ӗҫсӗр лармасть. Ачисемпе мӑнукӗсене тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сайлама юратать. Ҫулла кӗркунне вара пӗтӗм пушӑ вӑхӑтне вӑрманта ирттерет, сиплӗ курӑк, кӑмпа-ҫырла нумай пухать. Шел, атте чире пула вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗ. Аннен вара 38 ҫултах упӑшкасӑр юлса ик ачине пӗчченех пӑхса ҫитӗнтерме тивнӗ. Пире ҫын тӑвас тесе кунне-ҫӗрне пӑхмасӑр ӗҫленӗшӗн, ырми-канми тӑрӑшнӑшӑн, темле йывӑр пулсан та юратса та ҫупӑрласа ӳстернӗшӗн, килӗшшине тытса тӑнӑшӑн тем пекех тав сана, аннеҫӗм. Нихҫан та ватлӑх мӗнне ан пӗл, пирӗн хисеп, юрату сана ырлӑх-сывлӑхлӑ пурӑнма хавхалантарса тӑтӑр. Малашне те хастар та маттур, ырӑ пулма Турӑ пулӑшса пытӑр сана. Иксӗлми вӑй-хал, ырлӑх-сывлӑх, юратупа телей, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗпе кӗрӳшӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, тӑхлачи. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, ҫунтаратӑн эс ман чӗрене. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, пана сӑна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, пана сӑна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасӑр тӑрашӑна маншӑн. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Тӑватӑ ҫуратса ӳстерсе вӗрентсе тӑрса юлтар килте аттепе. Эс ялан тунсӑхлан, шав пӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ-ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шав пӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ-ши тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрене. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна ту. Халӗ вара пирӗн пӗчӗк концерт вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.